Vivimos en una época donde todo se muestra, pero lo verdaderamente importante no se ve. Sanar no siempre significa sonreír, ni estar rodeado de gente, ni tenerlo todo resuelto. Sanar a veces es levantarte sin ganas, pero sin rendirte, es dormir un poco mejor que ayer. Es dejar de buscar explicaciones y aceptar lo que ya no tiene por qué doler. El proceso terapéutico no es un espectáculo, es un viaje silencioso, personal y profundo. El cambio no siempre brilla. A veces simplemente se siente como calma, y en ese silencio la mente empieza a descansar, y el alma empieza a volver a casa. En Clínica Pérez Vieco te acompañamos en ese proceso invisible, el de sanar sin prisa, pero con sentido.